Mula tema dituhata, mula tema nang diulauta sa darion. Dihamu tulang nami, dohok na tulang nami. Dison waing kami sendiri jongjong mewakili siap boru nadong dipungata di sektor opat. Na perjolo si dohonon nami selamat ma tuna tulang nami dohok tulang na tulang nami. Matutu. Diulauta sa darion las roha martupa do denggas sude jalamar las ni roha didok na tua-tua silamlam uruhuruk silamlam aiktoba sude nang adong na marumutungut mulai sa danak sa tu nama tua sude marlas ni roha pang masongon ni na tua-tua ador hatiti ma togo-togo ni lobu ador haduka ma togo-togo ni horbo penggek saur matua matulaku rok natulaku paihut-ihut pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar Matutu. jadi tutulang namin na poso mate do natulang namin na poso mungkin di sini Amang Boro mau katakan pernikahan itu bukan cuma mempersatukan dua insan tetapi mempersatukan dua keluarga yaitu keluarga Simajuta dengan keluarga Panggabean alani neng dohonon nami di bagasa sadarion adong do hatani nama tua nama dok unang goyonong jago marlereng dang rikok memar siajar mar Honda te unang goyonong jago mar si hebeng dang rikok memar si madua neng dohonon nami itu si kedua belah pihak harus sama-sama berpikir sesama orang tua dan mertuanya alanido saya anggiat matu juluan nyari di tulang nami na poso dok na tulang nami tua lak matu basi korung di dolok ni purbatua tubuan anak mahmu tubuh boru dong amu mayatong sahat tunasa Matutu. ale dok sautik rahasia ni nama rumah tangga teh Bawa namanya? songon ni dok ni parede do jangan kau taburi cinta dengan permata Iya. tetapi hujanilah dengan kasih sayang Amin. songon ni mahata nami sian utusa boru moliati upasatai matu hamu tulang nami Gabe lah gabe. Jadi pertikian rumah upasatami ma tu ketua sektor Pak Setia Boru Selain. Oras mah dihita saluhurna. Oras. Mulai ate matutu tapasahat tua mata perdengar basa. Di siala asi dohot holong ni rohana di las ni rohata di bagasan sadarion. Matutu di naung majalo pasu-pasu perdongas saripeon anak dohot boru ni huriyai. Tison dihamuna amang na dua hasuhuton hasuhuto paranak dohot hasuhuto perboru lumumi matutu dihamuna opung nami suhut paranak takasongon nabi dereng muna jongjong dohami dison sian punguata si majutak si tolu sadaina boru bere nadong di Pulau Batamon lumobi ma songon hami sian punguata sian sektor opat dapur 12 torop sofiga hami opung mungkin boy mah di bereng hala opung ate alani songon na nia tua-tua tutu gokonina sia lusa jauh-jauh sia dopan di bagasan opason omma dalan nami sia tonga-tonga ni pungata dinalah manggo hilas ni rohamani opung dalan ni pungata maon rak mertangyang jalan manang nyakon di lauta di bagasan sadarion anggia matutu boy mardala dohod dengan hobar tunahata hirimi lausongoni manang gepung ni badison dinang usaha nakinang gini ba macalo pasu-pasu perdonga sari peoni asalnya tutu tangyang nami margogo jalan manoktong ma las dirohani opung nami tujulan narion toktong di pasu-pasu Tuhan asanang doron nami songon nedok dina tua-tua ma ador halupang bena togu-togu ni lobu ador hatiti ma togu-togu ni horbo neneng saur matua ma opung niba tujolon narion pairing-iri perparan sahat tu namar nini sahat tu namar nono Matutu. langsung oni manang tuang gini bate ang gini ba Ronald yang sudah tadi menerima pemberkatan pernikahan dari gereja di sini dan inilah kumpulan kita PSSI Simajuntak yang ada di Batam terkhusus dapur 12 turut kami berdoakan semoga keluarga yang baru dibentuk menjadi keluarga yang berbahagia ya keluarga yang berbahagia keluarga Sibuan Lastiroha
jala keluarga na terpasu-pasu ma boy toktong gabe keluarga si huton matutu. aka nahumaliang ima naboy dohonon nami alani postorohan nami anggia matutu keluarga na baru dibentuk hamu di pasu-pasu Tuhan ma tujulan nareol Matutu. Los omaratang yang nami songon padok ni na tua-tua tubuh natabisu ditoroni pinasa tujulan narion tubuh madi hamu anak nabisu dohot boru na ulibasa Matutu. asa firma poki baul-baul pecalongan firma to dibuna tujulan narion sahat ma Luju-luju ma. julujuma pangunuan Matutu. asa ni solo men nasa matupotikan Iya. nunga sahat tu nakki di jalo hamu pasu-pasu perdonga sari peoni siap bagas joron itu hatta marhite na persona sahat mahamu gabiad sahat jala horas-horas Matutu. mau si mara di hamuna opung marhite haroroni pungaton dinalaho pasahaton perbuin ni holong nami mahami nunga tutu takas taboto hopar tu ADRT di punguata na boy di patupa punguata laos di baga seperti kiano mara pasahaton nami tutong-atongan ni keluarga songod dalan ni punguata dinalahu mananyakon di lauta di bagasan sadarion alani postorohan nami opung anggia mamarhita tangyang di punguata di bagasan sadarion sahat makan aulina denggan tutong-atongan ni keluarga di opung jadarak pola rahulu ko kami nunga bera adar dihita hopar tu ADRT di punguata alani marhita nang tangyang nami tong masongon hata ni tua-tua dohon nami si titi main nasi kopa golang-golang pangarahuna songo dia pe nabuy terpatupan ni pungata songo ninang anggota ni pungata debatama namanggohi pasu-pasuna Matutu. Jadi songon pangujungi napasahaton hata gabe hata nauli di tonga-tongan ulot ta sadarion kami sian persadaan di punguata nabuloni ima si majuta si tolu sadaina boru dohot berena sekodia batam pasahato perjolo tabe ma di keluarga terlumubi ma di pengantin na baru sian saluhutna persadaan ni si majuta na adong di Pulau Batamon alana sa persepuluh doon sian anggota ni si majuta tuna paduahon muse moliate madituhata sahat tu partikianon dengan sude ulauta mulai siang namamuhay hita marhite-hite na marsibabuhay dohot mangudurot anak dohot boru tu bagas ni huriay sahat tu ulaon pada daton siapa tahutai toktong didongani Tuhan kita las rohat tasalhutna hita suhut perboru nak songani suhut peranak di bagasa tikyon uda nak songoni di inang uda nami saluhutna hamu keluarga besar hula-hula nami tulang nami di bagasa tikyon moliate ma sayanggiat ma marmula nauli marmula na denggan dalan awal pasu-pasu na baron di tonga-tonga ni keluarga ni hala uda nang songoni hamu tulang nami ima raja ni hula-hula nami di bagasa tikyon dung nang mumalay pamukaw partodongan na baru hita partodongon di bagasan Kristus Tuhan marhition haporsiaon na mangulu di ganup keluarga ta masing-masing. Jadi di bapa uda inang uda sian persadaan ni punguata hata ni punguama na buhay dohonon nami taringot tuanggaran ni punguata nung ngasikop nakit di patorang ketua sektor opat nung ngahupasadahami saluhutna mulai san sektor wilayah dohot Sekodia Batam tung songod dia PI palasma rohani ala uda macalui gebedala pasu-pasu di perjalanan ni rumah tangga dia nak kota na baru 726 Matutu. sok-sokoni las rohata nakin sujud pangadok Pak Gisel ape sabutan ni uda sa perjuangan ai nama buat nampelok sepungud doh niku orang buat pribadi don ninna jadi atau nguli bereng nakinin ampelok na hurip ku atas nama wilayah tolu do Pak Yohanes son sian wilayah 5 dongat tuhuta jadi mulate ma dinasida udur kita sesude ba anggiat ma membuat dame dohot las ni roha ti hamuna saluhna sawatik donok kutuhamu pengantin molau dang malawau marupasa alai kata ni Tuhan ma natuk
menutup doh mengunjungi songon pesan menang kesan di tonga-tonga ni keluargamu nabui pesaton nami. Ima hatai nama dok songonon. Tidak baik seorang laki-laki itu berdiam diri atau hidup sendirian. Baiklah kita menciptakan seorang perempuan untuk sebagai penolong bagi dia dan yang sepadan, garis bawah ida di highlight sepadan. Jadi na sepadan doha muna dua upain na pinadumo ni di batahamu gay bisada rumah tangga na baru. Sada terbesada ima gay bihot lapatan na sada. Jadi di surat na asing mo saya madok, aku dan seisi rumahku akan beribadah kepada Tuhan. Bahasa Batak nama dok, ya au dohot pernijabukku Jehovah dibatado anggo nagabi uluaku. Amin. Patutu. Ima hata nabuyi upasat tami songon silua manang pesadot kesan di tonga-tonga ni ulot tadi bagasa saderion. Tuhan ma nama masu-masu hita salhuna. Upasat tay matong persinabung asa jalan kuma godakta laho manopot. Dong atuta.